NKRI di Aceh. Nyan jawaban awaknyan. Maka seulama nyoe watée lôn peugah seakan-akan fitnah. Nyoe jawaban awaknyan keudroe. Bahwa awaknyan tamong lam DPRK nyan dan DPRA dipeugah bahwa hana lé membahas tentang MoU Helsinki atau tentang merdeka. Meunyoe peugah tentang MoU Helsinki, berarti hana peugah tentang merdeka. Meunyoe peugah tentang merdeka, hana peugah tentang MoU Helsinki. Nyan ban dipeugah. Arti jih, uroe nyoe Bismillahirrahmanirrahim. Wala quwwata illa billah aliyil azim. Terus seumangat beuh mandum aneuk bansa bansigom donya, luwa dan dalam, dan peurantauan dan mandum droeneuh bansa Aceh nyang lôn gaséh dan lôn sayang. Terus seumangat. Jadi, peue nyang ka tapeugot aksi baroe, subhanallah, animo masyarakat sangat luar biasa. Respon masyarakat sangat luar biasa. Karena treb that-that ka geupreh-preh beuna aksi-aksi untuk kepentingan nasional Aceh. Lôn pike lagée nyan nyang jeuet lôn jaweueb saboh peurtanyaan. Man peue beutôi Teungku Syekh nyang tadeungoe isu bak media bahwa Teungku Syekh Iki meudukung salah saboh partai lokal nyang na di Aceh? Nyan deungon teugah lôn jaweueb hana. Justru geutanyoe, gerakan di CRRA nyoe na kheueh saboh gerakan rakyat nyang u mandum ka lheueh saban-saban takalon seulama 18 thon dikuasai dan tajok wewenang untuk partai politik, ternyata hana selesai persoalan Aceh, malah meutamah parah, meutamah pak lia. Jadi, geutanyoe hana sagai-sagai tajak bi dukungan saboh-saboh partai. Justru geutanyoe di dalam gerakan nyoe misi hana lé tapeucaya kepada partai politik. U mandum, u mandum partai politik hana mungken lôn seubut saboh-saboh. U mandum beuh. Partai lokal mandum saban. Nyang mandum peukong NKRI di Aceh, dan awaknyan ka disampaikan bahwa di dalam gedung DPRK dan DPRA nyan berarti hana lé membicarakan tentang substansial perjuangan Aceh Merdeka dan bendera. Jadi, hana peureulée awaknyan inan. Padahai inan tabi dukungan. Hana, saboh partai hana bi dukungan. Kan informasi nyang beredar bak media bahwa droeneuh kan salah saboh pendukung ataupun tim sukses bak partai PNA awai. Nyan peue beutôi Teungku Syekh? Saban sekali kon. Hana di lôn. Di lôn meunyoe komunikasi mandum ureuëng lôn komunikasi. Meunyoe interaksi mandum ureuëng lôn interaksi nyang na meunyawöng nyang berhadapan lôn. Tapi meunyoe jak bi dukungan, lôn peugah deungon teugas, PNA, PNA nyan kon mandum. Nyang lôn peugah. Sira, sira kon mandum. PDA, PDA kon mandum. PA peue lom. Jadi nyoe nyang harôh neupaham di ureuëng-ureuëng droe mandum. Uroe nyoe sungguh lôn sampaikan, geutanyoe ukeue akan tahentikan gerakan partai politik nyang na, baik lokal maupun nasional. Man tanggapan droeneuh terhadap partai lokal meunan, man peue untuk partai Parnas kiban? Peue nan dukung Parnas atawa kan tadi nyoe neupeugah parlok-parlok kon mandum man nyang na di Aceh. Man untuk partai nasional kiban tanggapan dari droeneuh? Hai, kalau kondisi Aceh uroe nyoe cina hai, lebih jelas. Partai pun saban, Parnas kan lebih awai. Oh, ya. Lebih awai tu dari konflik awai, nyan Parnas habéh bendera Parnas tateuk. Habéh kantua awai nyan tarom ék. Ya, ya, betul. Kuat peugah nyan. Jinoe nyang sangat penting beuneuteupeu, gara-gara partai lokal uroe nyoe hanco ideologi Aceh Merdeka. Beuneuteupeu. Maka DCRA di garis depan untuk tôb partai lokal nyang terpenting. Karena nyan nyang membuat geutanyoe hanjeuet lé tabergerak sapeue. Jelas? Oh, jelas Teungku Syekh. Ya, jadi jeuet, Teungku Syekh. Man kan baroe droeneuh kan lakukan aksi konvoi. Setelah melakukan aksi konvoi baroe, peue hasil nyang ka meurumpok untuk uroe nyoe? Nyang dilakukan baroe, untuk hasil uroe nyoe peue nyang ka meurumpok? Hasil. Meurumpok jih tanyoe di sinan kan proses. Gerakan rakyat nyoe adalah meuaneuk rinyeun, bertahap. Jadi nyang sangat penting nyoe tapeusaboh bansa ilée. Kheun rekonsiliasi, saling tapeumeu'ah-peumeu'ah ilée. Meunan cit bansa Aceh uroe nyoe nyang ka tamong lam rumoh-rumoh hantu nyan teubiet ilée mandum. Nyan kheun rekonsiliasi. Meunan cit syedara-syedara nyoe nyang na lam KPA, nyang mungken hana mandum geuteupeue, nyan ka dipeusesat di peutinggi-peutinggi tu nyan. Tamong keumbali bak tanyoe, bak keukuatan rakyat. Nyoe nyang lôn inginkan. Kon peurmusuhan inoe, kon keubencian inoe. Nyang harôh neupaham lé ureuëng-ureuëng droeneuh. Lôn justru ingin lôn peuseulamat bansa lôn. Semoga bansa lôn nyoe keumbali bak nyang beutôi, bak jalan nyang beutôi, lagée nyang ka geuamanahkan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro. Bék peugah amanah-amanah, tapi hana tajalankan amanah. Tapeugah ikot-ikot wali, mandum tapeurusak peujuangan wali. Nyoe nyang teungoh lôn peubibeuh keumbali. Jroh. Bacut saboh teuk, Teungku Syekh. Jadi, baroe melakukan aksi konvoi, peue na meurumpok ngon perwakilan geutanyoe, perwakilan rakyat nan di gedung DPRK, Teungku Syekh? Nyan ka lheueh lôn sampaikan baroe, mungkin na nyang ka piep bak YouTube. Jadi seubeutôi jih hana peureulée tajak keunan. Cuma karena ka troh harapan-harapan sebagai aneuk bansa peureulée tatamong, akhé jih lôn tamong lam geudong hantu nyan. Lam geudong hantu nyan lôn tamong, seuteulah troh lôn keunan, lôn jak peutanyakan bak awaknyan, "Hai, peue buet awak kah sinan?" Meunyoe hana jeulaih buet untuk keupeuleueh, teubiet keudeh sinan lam ruangan nyan. Na seumak mantong lôn peugah. Jadi kemudian baru taberdialog. Lam dialog nyan, antara laén, lôn sampaikan bahwa uroe nyoe peu kheueh awak droe aspirasi Dewan Perwakilan Rakyat. Na ka teupeue peue isu nyang rakyat peubuet jinoe? Na nyang jaweueb hana. Berarti meunyoe awak droe keu ureuëng politik hana ka teupeue isu nyoe ban gempuran nyang lôn lakukan ateueh nama DCRR, ateueh kamoe lakukan, berarti awak droe peureulée, hana peureulée inoe aju-aju peugah. Ha, lôn bri lah peutanyaan. Na ka teupeue nyan, baru na nyang jaweueb dari Teungku Muhammad Nur. Ha, nyan ureuëng nyang göt dalam jawaban-jawaban. Dan nyang laén-laén lôn apresiasi cit. Karena na ureuëng nyan lhée boh partai, lhée boh fraksi nyang na sinan. Nyang laén meusidroe hana, hôi meujak-jak ni. Dari fraksi toh-toh mantong Teungku Syekh nyan, baroe nyang meurumpok, kan ramé fraksi dalam nyan. Nyang keuh watée ka lôn peugah meunan, sang-sang ka tadukong saboh-saboh fraksi tu. Nyoe nyang na PNA, peugah kon lagée na. PNA nyang na sinan. Meunyoe lôn hana salah, PAN, Demokrat nyang na sinan. Berarti dua boh partai nasional, saboh partai lokal. Nyang laén sidroe atan sinan. Meunyoe lôn hana salah, mungkin meunyoe salah jeuet perbaiki kembali. Tapi nyan mandum lôn peugah, ternyata saban. Hai jaweueb peue nyang tasampaikan tanyoe. Karena memang hana likon tugaih nyan. Awaknyan jipeugah tugaih tamong keunan untuk dipike aspirasi rakyat tentang ekonomi, tentang ini, tentang itu. Tapi awaknyan jipeugah hanjeuet lé peugah masalah bendera. Karena awaknyan ka jimeusumpah ngon Pancasila. Nyan maka jih nyoe keuh saboh hasil nyang tateupeue lé tanyoe bahwa DPRA hana lé membahas tentang partai, tentang bendera bintang buleuen. Hana lé membahas tentang merdeka. Karena awaknyan ka jipeukong NKRI di Aceh. Nyan jawaban awaknyan. Maka seulama nyoe watée lôn peugah seakan-akan fitnah. Nyoe jawaban awaknyan keudroe. Bahwa awaknyan tamong lam DPRK nyan dan DPRA dipeugah bahwa hana lé membahas tentang MoU Helsinki atau tentang merdeka. Meunyoe peugah tentang MoU Helsinki, berarti hana peugah tentang merdeka. Meunyoe peugah tentang merdeka, hana peugah tentang MoU Helsinki. Nyan ban peugah. Arti jih, uroe nyoe ka MoU Helsinki hana peugah merdeka, hana peugah bendera. Nyoe keuh nyang peureulée talakée keutegasan, nyang lakée keupastian oleh keukuatan rakyat. Lôn pike lagée nyan, Teungku. Oh, göt, Teungku Syeki, terima kasih. Cuma na saboh teuk, Teungku Syekh, kan. Nyoe buklam lôn deungoe bak media lom rakan-rakan mandum bahwa Teungku Syeki setelah melakukan aksi 4 Oktober nyoe baroe, lôn deungoe informasi, 24 Oktober baroe, lôn deungoe informasi bak media TikTok, bak Facebook, di ureuëng nyoe geupeugah, ureuëng droeneuh akan melakukan aksi besar-besaran lom. Peue beutôi, Teungku Syekh? Nyan ka pasti akan talakukan segera, insya Allah, nanti akan tatentukan tanggai. Nyang sangat penting, 4 Desember nyoe teutap geutanyoe akan talakukan aksi. Neumeudoa, semoga mandum bansa Aceh nyoe beumeusaboh droe, semoga leubeh kuat lom untuk talanjutkan aksi ukeue nyoe. Demikian, insya Allah pasti. Dah hana tapiôh. Dah hana piôh. Dan kemudian, lôn apresiasi cit keu saudara-saudara geutanyoe nyang na di tepi raya. Di tepi raya. Tadeungoe isu ka lagée nyan, meunyoe troh Teungku Syeki akan meunoe, akan meudeh, akan dibubarkan, akan dihentikan, ternyata lancar, alhamdulillah. Maka dasar nyan lôn peugah, nyoe bék jak deungoe provokasi-provokasi. Oh, masalah na larangan-larangan, teuntée nyang dimaksud larangan bék na di lapangan tepi raya. Ternyata watée troh lôn, lôn beudôh, lôn duek dong, lôn dong inan, lôn orasi, alhamdulillah hana upaya-upaya untuk dihentikan. Berarti terima kasih. Itu nyang göt-göt peugah. Jadi bék jak peugah hantu, nyang hana tapeugah itu nyai yang itu. Lagèe nyan Teungku Dua. Ya, untuk pihak keamanan baroe Teungku Syeh kiban, lancar Teungku Syeh kan? Alhamdulillah, keureuna tanyoe na tacok surat izin. Tanyoe nyoe buet hana legal, buet hana ilegal, buet legal. Jadi berdasarkan tagunakan undang-undang nyang na lam RI maupun undang-undang internasional. Resolusi PBB ka lheueh peugah nomor 1908. Nyang menyatakan kemerdekaan menyampaikan pendapat dan gagasan di muka umum nyan dilindungi oleh undang-undang. Meunan cit oleh undang-undang RI, lumboi, nomor 28, meunyoe hana salah, 1945 nyang menyatakan nyang saban bahwa mengeluarkan pendapat di muka umum dilindungi oleh undang. Kira-kira meunan lah. Jadi, yang penting itu legal, tapi legal. Maka gerakan tanyoe hana talakukan gerakan kerusuhan atau gerakan tagunakan kekerasan, dan alhamdulillah baroe kiban tertib kamoe jalankan. Nyoe beujeuet keu contoh, saboh pemahaman rakyat, ketika geutanyoe hana talakukan gerakan melawan hukum negara pat mantong, maka geutanyoe insya Allah aman sentosa. Lagèe mantong. Göt Teungku Syeki, teurimong gaséh. Cit.